Hai guys, topengku udah datang. Topeng. Mau untuk di rumah bang? Rencananya itu, tapi ada bilang kemarin dia terpikir juga saya kan udahlah bikin keluar lah. Ayo makan dulu. Iya. Ah ini udah mau habis ini dah. Ini topengnya. Mari kita pakai. Topengku ya. Oke. Kita harus video tempat topengnya ya. Halo. Ini tempat topengnya.